So, der frisst unten schon wieder die Buntstifte zusammen. Aha, en Schachgegner kann einladen. Aber seine Schachkünste sind im Keller. Ich mein, Level 3. Nix zum Angeben. So, Micha. Die steht da gar nicht auf. Dabei kriegt die schon wieder ein Zertifikat, gell? Damit kann ich die Schweine füttern. Kobold in schlechter Laune. Pass auf, sie hat noch einen Palladiumbarren. Tut ja. Raus damit. Bring Kohle ein. Was ist das? 1181 Simoleons wert. Weg damit. Oh Gott, wer blärt da? Schau mal, Luca, wie schaut's denn aus? Schau mal um mich da. Bevor er die ganze Bude zusammenblärt. Also, ich schrei eh mit. Pass auf, Philomena. Ist die aufgestiegen? Noch nicht, gell? Die dumme Kuh. Ja, Babe, weiter geht's. Und der Lucky, schaut, na, steigt der auf, oder wie? Ja gut, schön langsam. Aber ich glaub, besonders lukrativ ist der Job nicht. Grad ein bisschen nervig. Oh, da hinten ist schön. Der schmeißt sie rum. Herr Bredel, klang mal dazu. Pass auf, der Meister Alois. Selbstverständlich ist er wieder bei bester Laune, gell? Aber pass auf. Nach Hause einladen. Mal schauen, ob die Zeit hat. Wobei, bei dem Geplärre kann ich telefonieren. Oh, Gnorschkalaman. Avanat. Aha, die kommt gleich. Auf die Außerirdischen konnte ich wenigstens verlassen. Hey, Baby. Da unten spielt die Musik. Nibiwa ji Arbo bo Gwinchi. Zelka Bwapno? Aber modetechnisch is nix der Hit. Das müssen wir zugeben. Wukalana. Padaluna. Kroon. Die Holly Alto. Ja gut, wenn mag. Kubi Jebs. So, mein Baby. Steht doch Bleme schon, oder? Ich mein, ich kenn sowas gar nicht. Auf dem Mond gibt's keine Bleme. Oba Nunan. Larakas Salimi Lashini. Jarias. Wita Galona. Ashlo. Kanji Haladobo. Abu. Ja, der hat einen Tausender verdient und ist aufgestiegen. Jawohl. Vizepräsident. Wieder mal. Aguka. Guillermo. Oh, Zarza. Ein Snob und Single. Das ist gut. Weeb. Weil er die Flöpp ein bisschen angeht. Bei der zickt die Nummer noch. Narka. Sobidan Chibaru. Baria Bandaglan. Fleur. Ashtama. Balagura. Ooh, Johaba. Sing, Makia. Janja. Joji, wie ohne geht. Iba Aknaka. Bostar Krimla Banu. Yagani. Eine feste Beziehung vorschlagen. Schlag mal. Wenn nicht jetzt, wann sonst? Blechkiwi Schleichte. Hanu Krimbo. Minorca. Ja, das geht schon. Namibia. Goza. Upsi Gurna. Nura. Bei den Außerirdischen geht es ein bisschen schneller als bei den Erdlingen. Zamdi Mar Sumidon. Bidet. Dar. Ein Heiratsantrag, jawohl, nicht das? Aber nicht geht was. Pass auf, ein Techtelmechtel. Wo machen wir das? In einem fremden Bett? Simbala, Baruna, Itzraga, Ja, wo ist jetzt? Damas. Heiraten oder Techtelmechtel? Baby, wo bist du hin? Aber ich glaub, die Jüngste ist nimmer, ha? Yakakuna. Ja, los, lauf noch. Da sind wir, Baby, wo bist du hin? Da sind wir. Da unten ist Bett. Trennt die da in die Schü, die blöde Kuh. Yakurda. Jetzt stolziert wieder um mich. Eine feine Dame. Ja, Baby, enna da int Bett. Tonk. Nidi Vishu. Uba. So, da fliegen die Fetzen un blenzt grad noch. Also, der Luke telefoniert. Okay, Leit, des war des Techtelmechtel. Jetzt dann ma's heiraten. Wenn's mag. Un Philomena is aufgestiegen, jawohl. Oh Gott, was hat denn do für en Fetzen noch? Oba. Oba. Frank. Ja, Baby. En Angebot, was du nicht ablehnen kannst. Sonst hat er en Pferdeschädel im Bett liegen. Pass auf. Ich tät mal sagen, die hammer. Wart einmal. Alles, machen wir eine Party. Treiben die Bude ab. Was ist denn da hinten? Sil Dalvoda. Duo Labiglarn Bunda. Babe, wart einmal. Chila. Mushakalaki. Bungie Bob. Full Locksme. So, wir machen jetzt eine Hochzeitparty. Um 9. Wenn's geht, formelle Kleidung, gell? Bissel Anstand muss sei. Pass auf, die Morgana Wolf, die lad ma ei. Damit die Schmach ihrer Niederlage miterleben kann. Pass auf, der Krusel. Der war immer. Die Van Watson. Die Feindin. Der Rudi Ratzenberger, her damit. Pass auf, da brauch ich noch, was brauch ich noch? Oh Gott. Wart einmal. Yarbus, Yarbusus Nooch. Der Mann, ich brauch noch ein bissel was, damit die Party stehen kann. Und den Krempel hammer da drin. Buffettisch, jawohl. Ja, wie viel mal wirft da einer? Ne, Hochzeitstorte für immer. Und die Klatsche. Klatsche, du hier. Leg das. Geh vorne festhalten. Wir reißen die Bude ab. Du, wart einmal. Da war doch die Rede von dem Ring. Wo is denn der? Könnt sich vielleicht da drinnen befinden, hä? Ein Friedhofsschild, wobei, brauch ich noch nicht. Brauch ich später erst, ein Quicknick. Wat, des hammer? Scheiße, find ich nix. Scheiß druf. Geh do her, geh. Du geh, Baby, nik heimfahren. Nik, dass die widder heimfliegt. Was sagt er? Ja, die Gast is do, jetzt schon. Formelle Kleidung, sie kommt so daher. Das is eine formelle Kleidung. Der quickt nik mit der Jogginghosen. Die Blamage. Oh Gott, ruckellos is schön. Dag, dag. Wird man wahrscheinlich gleich abstürzen. Ulala. Kebab. So, er klimpert um. Wer is do? Der Waschbär. Hab ich den eingeladen? Nik, oder? Ab damit. Arna, Mikaya Janza. Ladurna Viv. Nuevna? Malevna. Die Morgana Wolf, die blöde Kuh. Hab ich genommen. Do hab ich schon andere. Was gibt für die? Klor. Oba Nuna. Narakas Salini Lashini. Odate. Oh Gott, was macht er? Er flirtet mit der anderen. Der bescheuert. Anubi. Abkobina Shasha. Rufta. Nafu. Nishtibu. Die will mir die Tour vermasseln, die blöde Kuh. Seal Dal Foda. Duo Labiklarn Funda Skije? Nugi. Nars. Scheiße. Zon. Hornchia. Salakti. Mann, ich war ein Fehler, schön. Was hat der Betrüger? Oh, ja, die so. Ja, die is tot. Oh Gott, schön. Jetzt die Vorsicht. Eigentlich will ich heiraten. Jetzt haben wir keine Hochzeitsfeier, sondern eine Trauerfeier. Morgana Wolf, hab ich doch noch Zeit. Du, so mit Morgana. Du Zeit zum Heiraten. So, dem sein Herz ist gebrochen, trifft sich gut. Morgana, da sind wir. Mann, ich kann da ein bisschen dauern. Mibi Chongo. Harsda. Harsda. Stikosny. Pass auf, die is jetzt, wo sie immer fort is. Ja, Mann, nik penna gehe. 3 Grad, do kotz ich rut mit dem Bedürfnismobil. Do bin ich glei widder fit. Seht das? Geht jo. Ja, Leit, ihr seht scho. Is die Hochzeitsparty in d' Hosen gange. Awwer so richtig. Die Baby hat, wie schaut's mit dir aus? Wo treibt denn der? Betreten, ne, Mann. Der beschwört. Zub Jahani Mas. Zepto Misam Ta.